Ngailut Huhhing camp a an hon ho. Mess commander pa. Cha hi mess commander pu hi, ma hi. Avat jouse sat sat ti jeng hi. Alim jong, amel jong ivet le, hoi jong hoi jong kisum pi jong um lheh. Banin mehon ho ve tiuvin. Che mehon teni hi. Mehon hon jong thim lheh jeng hin. Be noi lang. Mehon te. Ipi na bol lang ka eng eng. Tu chung cameraman pa hi. Chule speaker pu toh, director pu toh, councillor pu ahin. Campers ho. Kap, bol ve to. Abraham ho so ahi ja, ka ko bol cha dan e ta pa. Artist ho bu na du na va, me na du na va mo. Ha ne ne vo ne va se ben. Ti nungah Kimneining ahin, khatkoi le nungah Nunngaining ahin, khatkoi le nungah Neichong ahi. Tulai gamsung va dinga Pathen in amanchah tah khat artist ho chu ahiuve. Daniel Hongpi, ba kai hong sa ki le, ba sa yo. Na kihoi sa behseh chomkhat na kap nge. Ha? Chi malcha me hom nu he. Ka nao nu he ta, ka u nu he ta. Ka u nu he. Malcha den. Chomilin u nu. Chi buhom teni ahi. Sun sun um hon lheh jeng e. Kilah be uvin, kilah be uvin. Kei jong ka hoi cheh cheh jeng e. Tu chung chu itiem khat ka kivet le, lou jong ka kilou thim ta hi. In lang kilhung le ka nu vin in hei mei thei tan. Ajong le akhoh poi, keima kiphung nang kati. Artist ho sam koi a hoi pen ham i vet diu hi, agu a kan kap de. jingin, phatah in class eila tiuvin, counseling a lut ding ho jong phatah in counseling eibol tiuvin. Boina nei jouse sunga ahi jin, counselor pa chunga jong kipa thu phong kei uvin. Pathumna director pa, kapahcha mama jing director pa hi. Phal jong aphal in, aho jong ahi jin, camp ho jong se jong, athulung jou kei, jing Pathen jal ahi jin, kipa um le jing e. Pai tu chu ta han han le, ama lam Pathen in damna pe a, boina in um ahi la, hilai mun a camp director eila pe uva, camp ho, kitoh a, hikiman thei diuvin, camp director pa chunga athu sei ne. Ani channa, camp party so. Nungah ho hi phatah le hi uvin. Pathen chonset hi ngailu in kiloikhom member khat ahi. Amaho kati ding u chun, chonset hi kadong uvin koi koi tu chung hin, apha deu tia hi amaho kanei uva le ama hin. Tu chunga hi amaho hi, atan u hi, kipa um tah jeng ahi. Ama, Lungnei Neng ahi, Kinnei Neng ahi, amani toh, Pu Hongte, kei toh amani toh pangkhom kate ahi ti jeh chun, amani, ite mo uva le, amani nang dana nei lou va, ahung pan hon a, hiche lai a camp ho hihen lang, ahilou le speaker ho hihen lang, camp director ho hihen lang, ahilou le councillor ho hihen lang, kithopi a Pathen vahchoi la, mi tampi, hetnom anei, ahilou le, het dinga phamo asa ho, tampi hetdoh le, jahdoh anei jiuvin, hiche, Vahchoi lasa ho nungah ho jouse chunga kipa thu ina sei kit uvin e. Abana, ali channa, tu chunga sound system a eiboipi u. Camp pa ahi, ama atham thei jin, sound system hi pa tong in din, ama in, eilahpi jiuvin, ama chunga kipa thu adin, kipa thu ama chunga isei nom uvin. Ajeh chu, keiho committee ho hin mopohna kakipeh vangin kalunggel banga katham thei lou jeh uvin, ama ahin boipi, achaichan ding, eihin boipi jiuvin ama chunga kipa thu isei uve. Chule camper ho. Camper ho hi tukum hi camper. Pastor Avis, speaker a panna, ani ve channa hi. Akhat ve channa, ahung panna chu camper 320 ahi. Hiche chu Jacob tangmo a ana kimang in, tu chungin kalunggel a kangaito dan uva chun, ngailu hin kiloikhom, ahilou le, camp committee ho hin, mi 500 chan hin um le, pan ilah diu, itha thei sel u, va pan ilah diu, isei thei sel uva isei diu, ilah thei sel uva isei ho vai, hao panai pan diu, camper 200 500 chan hin um le. Anao pun lou ina, Pathen thu ma angai thei thei a pun la dinga. Kana ti ba hin Pathen sa sa ni camper ho hi. 80. Lakha na 82 la khat bou hung ni. Tukum hi ajang a le jing, kipa um kasa e. Nangho jong camper ho chunga kakipana lentah tah chu. Alungdong ho jong, lhagao a lungdong ho jong, council ho, nakipeh jeng uvin, nangho nakitoh jeng uvin, nakilhchetsah uvin. Speaker ngai, speaker ngai na, speaker in nahilchen, nakilhchetsah uvin. Thanom tah in pan la uvin, thanom tah in, keu, nangho jal a, tah in, nangho jouse chunga kipa thu kasei e. Chule kipa thu kaseina, ichan chu hi in tin, kasei be nom. Ni ko sa kwa, tapa hi. Member hi, apa hi. Na boi boi sang ding, ko la ta ni. Ngailut ten, kum sa na man ding na chom pi ta ni tia. Hei chom pi boi jing. Tuni hin apa hung jao te, apa chu ke na ma hung jao in. Athat jing, adel te in, amo si tu apa chu ke ni he. Ani na chu ni le, injo a, injo ma man phung tan so le, ta be to. A si so men media. Hi, ama videography hi. October 2021 a kipan. Ngailut Huhhingna Camp chu tuni October 17, tu phat phat hin akichai tai ti chu. Keima Pastor Nehlal, Pakai lhacham chule speaker hina kahin phongdoh tai. Amen. Pathen koma tan hin mang e. Pakai, 12 nilhah kalhun dan ho kangaito ding. Tuni lhah kakikhendoh ding dan ho kale. Jan khen dei tai. Lo he. Ni chi be a be ki bo. Tuni, tukum ma ni a patna he ma he. Nga hoi ni kamu patna he. Tua hi nungah kin nei ni.